Kihet dih pon hilai screen a kan tahdoh ding ahin na. Mimin Gangte Official tin akitahdoh in. Mimin Gangte hi bolkhelna, ngaidamna in thum lou ahile, khonunga namasang hinkho ding hi akisei thei poi atiuvin na. Kamona umlou a chu ipi ngaidam kathum thei dem na sopite ho gagel uvin lang. YouTube hi nangho mipite khut a kingam kahiuvin, mipite, ipi ti sei dem, nadeilou jonga kabol kha hung um maithei ahin na, ahi chu chu neithem uvin lang, mi koima kichamkim jou poi na. Hello, sopite ho, nabonchauvin jan pha kahin bol in, tunia hi, hitobang content ho hi, ka YouTube channel a hin nana mu kha be lou ding ahiuvin, tunia hi kipana, khenkhat a ding kipana hin tin, khenkhat a dani jong hi maithei ahi. Jongle kei dingin dani ahin na. Lhasetna tah khat kanei tan. Hiche chu ipi ham ti ahile, WhatsApp group ho a hin, kahina lou lou, ana eikingoh in na. Kahina lou lou khat in neingoh uvin, ipi ham kasuhkhel jong kakihet dih pon hilai screen a kan tahdoh ding ahin na. Mimin Gangte Official tin akitahdoh in, Mimin Gangte hi bolkhelna, ngaidamna in thum lou ahile, khonunga namasang hinkho ding hi akisei thei poi atiuvin na. Kamona umlou a chu ipi ngaidam kathum thei dem na sopite ho gagel uvin lang. YouTube hi nangho mipite khut a kingam kahiuvin, mipite, ipi ti sei dem, nadeilou jonga kabol kha hung um maithei ahin na, ahi chu chu neithem uvin lang, mi koima kichamkim jou poi na sopite ho, hiche chun, mi hina in kasuhkhel lou tamtah hung um ding ahin hijongle, ipi ham kabolkhelna, ahiloule, ipi kasuhkhelna um ahitai, WhatsApp a neisuhminset le le hom na sopite lungset tah in WhatsApp, Facebook hita tah, Instagram hita tah, lungset tah in YouTube hon kisuhminset poi tiuvin na, nam khat le laijon khat hi soh kei uvin, hita kidemdem jong phat jong hitapon na sopite lungset tah in, kigel tha itiuvin, hitobang ho hi nungbol tapoi tiuvin, hita semlou ding kati ahile, YouTuber chankhompi ho adang ho jong, hitobang a hi thil nan to thei kha, um kha ding jeh a na, kivenna tah ma chu kan sei ahin na sopite ho. Kaga gel a kalung jong adong in, kalim jong, kalim kamu a chun, kalung rigel jong anop mo mama jeng tan, YouTube content creator hina jal a chu, ipi ham, mipi a kiding ahi jeh chun na, hah kasa mama jingin, hiti chun, ka YouTuber chankhompi hon jong, hiche video hi nana mu kha uleh, kanam mipite ho lungset tah in nana share tiuvin, naha share na thei chan nana share tiuvin, ipi ham kasuhkhelna um kha ang le hinge, hiche chu nasuhkhel in, ngaidam hung kithum in tia, for example, athumna chu cha jong kan um thei ahi na, cha jong ka um a, kahung ngaidam kan thum thei ahi. Ahivanga, kamona umlou a, ngaidam thum kiti chu thil hithei lou ahi na sopite ho. Lungset tah in hiche video ana mu kha chan in, ana share tiuvin WhatsApp, Facebook ho dunga kisuhminset phat phat ahitapon na. Nam thu ho hi, asei ding lom, lamkai lentah tah aum in keiho YouTuber ho sei kham jong ahipon na. Keiho sei ding jong ahipon, keiho chu mipi a nangho a kingam kahi bouvin. Nangho nei support le keiho jong ichan a pan kalah u ham, aga chu kaneh u ahi ti mai tauvin katin na. Hiti chun sopite ho, adang ka YouTuber chankhompi ho hitobang a, kei tobang a, boina toh jong, ahung um kha thei ding dinmun a, aum jeh a chu, kivenna dinga hiche ho jouse hi aum kha jongle hitobang hin Facebook, WhatsApp hita tah, ahiloule YouTube ho, Instagram ho in kisuhminset tapou te, sopite ho, ipankhom un hitalou ham na. Hitia hi, nang kei, ama chu nang nahi, ahiloule ama chu khu ahi, ti ho, isei sei nalai ule, iti inam u khangtou dem na, sopite ho, hitin kibol tapou te, lungset tah in kataotho ahin na. Hitin vang, anung aban kibol tapoi tiuvin, hinge, mihem hina, nadeilou dan u, YouTube content kahin bol sunga, YouTube kahin bol sunga, kahin hon a pat a, kasuhkhel kabolkhel jong tampi um ding ahi na, hijongle, hichu, mihem hina, ipi ham, mihem chu avet dan kibang lou ahi na, khenkhat in lhasetna ave nom in, ahiloule khenkhat in kipan lang ave nom in, hichu kibang lou ahi na, sopite ho lungset tah in, ipi ham kamona, direct a keinin ngoh jeng uva, Mimin Gangte chu khuti tia um ahin, hichun ngaidam nathum lou ahile, khonung le namasang boi thei ti chu, kalunggel jong anom thei pon na, atia chu, hiche video hi, semlou ding kati in hijongle, kalaina behseh a, ka YouTuber chankhompi ho, ahiloule, Ka nam mipi te ho, hi tunung tuban le lungset tah in ka tao tho ahin na, hitabang ho hin, WhatsApp, Facebook dunga, ahilou le, mi minsetna thei, ama chu YouTuber hin khuti khati ti ho, sei tapou tiuvin na. Namdang, gamdang ho khu ve leu chu, hitabanga kisei si, koima um talou hi, pangkhom hi tauve sopite ho, hiti chun, kisupport tiuvin, nei muda hih uvin lang, nei tosot jo uvin lang na sopite ho, hitin dingkhom tiuvin, i nam a pan, iti pan la diu ham ti ho chu seikhom jo tiuvin na. Hitia, neo neo a YouTuber ho, kei bou kahi pon, ka loi le pai ho jong hung um mai thei ahin na. Hitabang a lungset tah in, aum kha a ong le, bol tapou, bol tapou, kei a pat in, bol da hi tiuvin na. Lungset tah in, hitabang tabang hi, aum talou ding le, i bol talou ding un, temna le kan hetsah kan nei na, sopite ho bol tapou tiuvin, hitabang thu ho hi, anal long anal poi, tua, chu thil ho hi, YouTube, Facebook, WhatsApp dunga kiseiset phat ahi tapon na, sopite ho pangkhom tai tiuvin, YouTuber ho jouse, nei support uvin lang, keiho nong, nam a dinga ka jo chana pan ka la ahi tiu chu haimil hih uvin lang na, front line a gal kap khel khel khu thil kap ahi dih pon na, sopite ho lungset tah in jeh chun, keiho social media, ka jo chana pan ka la ahi uvin, hiho chun, nangho nei support jo uvin lang, lungset tah in hiche video mu kha jousen, mun tina nei na share peh uvin lang, ipi ham ka mona pen chu, nei seipeh uvin lang direct a, na, Instagram a ka kihon in, Mimin Gangte Official in. Nei houpi uvin lang, bro, nang na mona chi chu, na mona um e ti le, hinge. Of course, ka mona um ai le lungset tah a, kei nong. Hiche hi ati le, cha dop thei jong le, hung dom nau ving na, aboi poi jong le. Ka mona um lou a, hitia ei kisumin si le le, WhatsApp dunga, ahilou le, Facebook dung, ahilou le, gam tina, nei ju thang nei leu hi, ipi phatchom diu ham na, i phatchom diu khat cha um lou hin na, ati chun ase ho chu koima ma dang hi pon tin, ati chun sopite ho hiche video, ana mu kha ho jousen, tunung tuban le hitabang thil ho hi aum talou ding in, chihna nei hi tiuvin, ka nam mipi te ho, hiche video ve ho jousen koi ham, ahin tahdoh pa, ahilou le, koi a pat a hitia hung um sona ka lim ho hitia hi WhatsApp dung, Facebook dunga bon ahi, tua hi mun tin viral ling ahi tan, na kithethang ahi tan, hiche chun, nei na kholdoh peh uvin lang lungset tah in, ngaidam thum ding hi jong le, ka mona hi jong le, ngaidam thum nange ahi vangin, ka mona lou in vang, ngaidam thum ponge ti chu kan sei thei in tin, hiche video hin ve ho jouse, abul a pat jong jan gei ho, ka kipah in, kitilkhouna nei tiuvin, hitabang thil ho hi um talou ding in, YouTuber ho jouse, ka nam mipi te ho nei support diuvin kahin temin, ipi le tunia video i na vet thei u chu chan chu tan ti ka kipah e le.